Hello bayap rok, norok bahai tongbai? Ang kha khlaio norok kaham no hinwi. Norok jodi Abir bai ni friend hinkhe tabukno channel no subscribe khaidi, tei video no chajak kha khe like kaisa rwdi. Tini sai malainai Abir bai ni lifestyle. Abir bai ni real name hinkhe Abir Debbarma. Bini kami hinkhe Chatmari Monu, district hinkhe Dholai. Bini lokmani hinkhe 5 foot 6 inch. Bini porimung rok hinkhe Agartala o MBB College, BA pass. Bini girlfriend rok torwi tongkhe, bini girlfriend kaisa tongo. Bini girlfriend ni mung hinkhe Miss Aisha. Bini achaimani hinkhe 15 tarik 10 mas 1996, hinkhe tabuk present o hinkhe 27 bosor. Bo YouTube o phaimani karon hinkhe kaisa song ni hoite start khaio bo. Bono nogo ringjakmani hinkhe Bakon hinwi ringjago. Bini babusongni mung tamo hinkhe ang sai maya, bo ano share khailiya.